Aql-aɣ ɣer l'entrée n Draɛ Ben Xedda. Kra n ttṣawer n Draɛ Ben Xedda, mazal-itt tin n zik, tin n tura. Ur tbeddel ara. Draɛ Ben Xedda n zik d Draɛ Ben Xedda n tura. Ad naẓ cwiya ar zdat. Voilà. C'est Draɛ Ben Xedda. Voilà, kra n ttṣawer n Draɛ Ben Xedda, acḥal ay ur d-nruḥ ara ɣur-s. Ad nṣewwer ciṭuḥ. Nawi dqiqa, dqiqa si Draɛ Ben Xedda. Ass-agi d ass n lǧemɛa, 28 yunyu 2024. Ar tufat. Tanemmirt. Voilà.